Мухтавлӑ ентешсене халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри «Тӑван ятсем» проект пурнӑҫланать. Ӑна хута яракансем Анисим Асламас композиторӑн тӑван тӑрӑхне, Етӗрне районне ҫитсе килчӗҫ. Ун ячӗпе Шупашкарти урампа чарӑну та хисепленсе тӑрать. Етӗрнере искусство шкулӗ те ӗҫлет. Аса илтеретӗп, проектӑн тӗп тӗллевӗ – паллӑ ҫынсен ячӗпе хисепленекен чарӑнусенче республика, ҫӗршыв шайӗнче тунӑ ҫынсем пирки кӗске информаци каласа парасси. Анисим Асламас 1924 ҫулта Етӗрне уездӗнче ҫуралнӑ. Шупашкарти музыка училищинче вӗреннӗ. 1942 ҫулта кӗркунне фронта кайнӑ. Вӑрҫӑ вӗҫленсен Киеври консерваторинче вӗреннӗ. Унӑн пултарулӑх ани анлӑ та пуян. 60 ҫул хушшинче вӑл тӗрлӗ жанрпа вун-вун произведени хайланӑ. Композитор ҫырнӑ кӗвӗсене Раҫҫейре ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче те шӑратаҫҫӗ. Анисим Асламасӑн хӗрӗ Татьяна та хӑйӗн пурнӑҫне кӗвӗ тӗнчине халалланӑ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, ашшӗ яланах музыка хайланӑ. Хавхалану кӗрсе кайсан поездӑн ҫӳлти ҫӳлӗкӗ ҫинче те шӑрҫаланӑ. Пӗрремӗш юррине пилӗк ҫулта чухне сӑмавар ҫине ҫырнӑ. Мӗншӗн тесен пирӗн тӑрӑхра ҫын пек паллӑ ҫынсем пулнине пирӗн пӗлсе тӑмалла, пирӗн пуласлӑх ачасене каласа вӗсен уна пӗлсе ӑмсанса мухтанмалла. Композитор хӗрӗ Татьяна Асламас шкул ачисемпе ирттернӗ тӗл пулура ашшӗ пирки чылай ҫӗнни каласа пачӗ. Пирӗн патне паян унӑн хӗрӗ килчӗ. Вӑл пире кӗнеке ҫинче ҫырман информацисене каласа пачӗ. Эпир питӗ нумай пӗлтӗмӗр ун пирки. Шкул ачисем хушшинче Асламас ячӗпе йӗркеленӗ викторина та ирттерчӗҫ. Чи хастаррисем парнеллӗ пулчӗҫ. Теприсем Тӑван ятсем проект финалне кайма тивӗҫ пулчӗҫ. Ку тӗлпулусем, паллах, вӗсем питӗ асра юлаҫҫӗ хӑйсен уйрӑмлӑхӗпе. Куҫа-куҫӑн тӗл пулни вӑл яланах асра вӑйлӑрах юлать. Паянхи тӗлпулу ачасене пурнӑҫра пулӑшу кӳрӗ тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесен Ҫавӑн пек кӑна самантсем вӗсем пысӑк витӗм кӳреҫҫӗ, малалла та хӑйсен ҫулне суйласа илме пулӑшаҫҫӗ ачасене. Анисия Асламасӑн ачисемпе мӑнукӗсем те композиторсемпе музыкантсем пулса тӑнӑ. Ашшӗ, кукашшӗ ҫул-йӗрӗпе малалла шанчӑклӑн утаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Николаев.